Pa! Oh, pa! Ba, hem ta sopo do ma, rek ta nahok he pulo ke lahai atum he. Oh, pa! Oh, Home Minister athur-etlo bujo. Komatsi kehang kong ma pu. Nang hang nang murdun lang lang ma. Ba pa, la nang patherak ra ri he. Aning chirong hu, antun alo matun telang ma, ne pu kejui dam hu. Kethur pen an hangpit, therak ri mana. Bai. Ne methang hem seta aning chirong pu kachethan ta therak nang lang pe pai. Nang mahang e chetheklonglo bo nang ta kesar lo pu. Ningkan 30 chok-etlo. Non anta sang imu nangrap lok thekthe. Itum ha nangchoton lok kechokchelo nang ta nang methang ta chiri melo. Nang kesar itum ta nangdodunver thekthe. O pai, ne ta kachepaduk de kalilo. Nangtum nangkelangdun atum si joike chotlo. Nephan apor nangtangdedetlo. Apor nangpatangsi nang he. Bang hu adon kaprek hem arisomar atum ke, bang ke aphrang pen aphu akai, aphu akai pen ta, bang BPO ajoine si bang kedokoklo. Non itum ke, nepo tong aphrang pen kebi-o ma, mate nephu atum tong kebi kang-o ma. Laso apotsi ne ta avedetlo, ketong nangthelo. Mo apor dolote itum ta dopo. Ne therak ong, nangtum ta aphrang ta aphrang lason nangkipu ke. Ne ta dak hem amonit mati, nangtum ta nephan asap so, daphrang daphrang ke. Ho. Dam pame non, klemdun pame non, jat non pule nangpudun pote ne ta kedam aling kedo aling ne ta asap so ahirjume de mati, non ta ke ahirjuno kaita la dap lote nangkangton, arni kangsam ta nangkangton, pulo ke kuku mati. Mo ne avedet an lote nangtum ta chini papai. Ne non keklem kle jongjong cholo. Hey, hey, pilo nangtum chehang joi ho. Ada prang prang. Sarpi nang ta la. Esopo bo ling alang ali. Chingki varere mo vangve pen. Longhong alon ananta avelo sarpi lake. Itum kachopangreng aphak hedi. Ningkan isi pangrengdet pulote 50,000, 60,000 elongji. Laphan ningkan isi le pangrengdet seta 1000 an alongle. Ha, darong kelang hithi longle joram seta. 1000 an alonglelo laso so han ke yo. Bapu, nangtum ta nangsopo pok-et han ta la-an an phak pen pangbar hai sa di. Nangtum along nangdodun ke ne hu bihek thihek pen. Laso ateng lang kachenek non anta. Ne hu rit along pheng nangke-endun ko-an ne keklem. Laso ajoine si ne ta saram ham det chot mati. Dak ahem ke ne ani om kejoi lutji aphan ta ne ning samsi. Lapu lilo ne nangtum along nangdodun dilo. Ha ne jirpo atum alongsi ne ning cheparong non rongpo. Ha nangtum chedobom. Da, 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 da. Vangri dei, vangri, vangri. Kedam te vangri. Ta bidelo lagi jo. Ade pak pen chot kereng vangri de ji. Oh, suta. Chok la sarpi na da. Da. Padam me. Da, da. Choklo po. Nephan la nangkeklunglo po ne dampo. Choi lo kona. Hene yo, ati bene do ka. Kalang. Sa si nang koi ta. Ba ko-an aphang ok ta nang ke keng-op chethon khrup ke kosonlo. Ba ko lake komdam akeng-op idem mati ko. Ko-an lo konte? Anam so dak lake 80,000 mati ko. 80,000. Oh, arlo ta tomon lut plot AC do ateng ho. Konatlo ko kenam ke? Hithi along si namlo ko. Dak alom hithi lik ko Singapore an si order. Oh, ko mepik bo. Akimi lang le ko yo. Milo. Oi, oi. Poisa do mante nanglo. Poisa ta dolo, tangka ta dolo. Morning sam jodam ron nang bo, chetong ter jiting on lo me ho. Ahok ta ahok, itum joi jer jer ding olo di. Yo. Joi nang sdar leng kom ong theke joi ta interest ave. Do bo nang jirpo. Ye jirpo ke dolo, helo muchot le dam nang ma pulo. Nalo. Helo muchot. Jangthu nangthai do nangpo, kecho kejon aphan do nangpo, do ma ave nangtum lo. Netum along ke do do. Netum along dolo tu ko. La bike barak ke pon nangnelo ho. Helo veng ke. Pon nangnelo ahok ko. Ne car thik elo. Thik elo. Tangka le chetheng o. Tangka ke do ke dolo ko. Ka nang jirpo atum aphan ta chevan tame adim thetan. Seta hedi. Oh. La tangka ave nangbardun lok le atum aphan ne pon nangne. Oko lato aphan ne pon nangnelo ti ko, nangpasik sak dun chot titi mati ko tangke. Ili along neng sir dun chot titi ke pajirpo pon nangne mo non phita. So lam la ke itum lam lo. Kedo hiyan si chelang nangpo. Ko ante dampo pulote ne kelang chinglu dam lang. Oh, to ante netum dak nanghong kok. Dak chok nanghong, ne hem dak her lo mati yo. Oh, to, to, chinglu dampo por po de. Oh, to. Kam lo de ta. To, to. Ko lason ne kepang-epon, piki pon ko. Lang chinglu lang yat lang piki. Tinggal pulo ma dun pon de ho. Pura cholo ko, tinggal. Gari arlo ke ko dei ke tinggal. Oh, komarli nangtum ta dak si det bo ho. Oh, dak si do. Na dei bo ke. Hem kedo ning ke-oi ong si nangtum along vang pen asapso nephu ingsam muchotji mene pulo de ko. Pi pulo ko. Hem kedo ke ba ko inut atam inut atam bai di tam karju ong si inut kepleng do pi alo. Lasi nangtum ko nana ne dam isan do pute ne nangpon do dak along te pok terai. Jongke judami hinu bing adi. Konat lo ko? Adim chini lang sami damang pusi chingvai lo. Nephan adim jangpon lang ma? Jang jangpon lang. Gari kethe besi dang le adang hong phli he. Eh, ko ne ta nangdun lang te. Nangdun no ko. Ahok lo mante. Tangka le do teng dun no. Tangka helo ko abi telephone te ko pulo. Tangka do nei tho ko. Hala pagi tangka bi mai pon pe tho. Ba ko la batai sisi ke nangpon dane ko. Pon hek thilo ko. Nang lama thadam et tha he. Ha, itum charli rap pe hu pen lo. Jirpo men pen. Charli tum tangka nangchodun chot chot. Kupulo mati ko. Angkot ta netum nangbarpon ong lo ko nangphan ke. Ba ko, lai phang phang nangpon dane ti ho. Mo ne ta arnisi ke dui ti ko, ha se ne ta nangponpo. Kaita laso ephong phong lo nangke. Pon thekthelo. Tangka ave pute. Hoksi pulo. Dang hula ta kre kre le ente. Sonsi pon ret pa. Ba ko nang te lason pule di avi dat hut pute nangpon pilo. Kaita nanglong ke avi ku. Nanglong ni sing chang lok long ni lili. Cholo ko, cholo na. Damo. Damo, nangpon pe. Damo da. Damo, nangpon pe. Damo da. Oh, ne non apor ko nalo kedam pulo ho. Jirpo atum anta tangka ave ajoine ne hana olap. Hem pen ta boreng bar sai kave. Tangka kiri dun thekthe ajoine nephan otekang lo. Eson, velo lo ho. Sengke hang arso ini ta nang otekang kiji. Laphan phone call la. Pi tong nangthai ini la. Nalo do. Hem si do lilo ne pini emergency pe kan ho. Ne nang hana kachingki ne kenangsot. Oh, dak kelang, kiju kelang adim along vangtha. Oh, la hem bong along kedo along he. To vangpino to. Kopilo nang nephan nangkehang ke? Ne nangphan nangkehang athe dopik. Pi apot ma pulote nang nephan nangchinine si nang la nephan nangchingki varet lo an ajir keding ta. Ne pini ke ne nangphan ahok alam nangchethanpo pulo. Kopilo? Ne hem ta ave, ne rit ta ave, ne sai ta chongdadun thekthe, ne voreng avar sai ta ave. Laso ajoine si nephan ke hem pen ta nangplung phunlo, lapen jirpi jirpo atum anta nephan nangchekak-etlo. Kesung kachechak aphan le ne nangphan nangchingki kali ke. Nang nephan kave ason an pen nangpipopo, ning kethe pensi ne nangphan nangchingki chotlo. Aphrang pen nang nephan nangchingki kede nangji ke la-an amo vangve kachinidun det pinso puri pen. Pini pen nang ta nangtovar chedam, ne ta nangtovar chedam. Non ko-an apor lo. Baji 2 ra achitim lo. Nangning chibinlo. Itum kachi-break up apor lo, ne kedamlo. Nangchekak kangri di ho. Damri di. Thalang ko. Thalang di ho. Yes ho. Ba. Nangkanghon pen ne pirthe kering lunji kali. Kedam nangke. Choi lo, e nang ke bang aphi aphi le chirudun lo ke. Hala solo solo nephan nangchekak danglo. Pi apotlo? Ne hem tu ko apot. Ahok le keduk han le non lo makai le sone chingkipo ma. Bani ta ne hem le tu ko seta kanghon do mati. Kanghon pen chole chonghoi po ma ik poisa ave pulote. Poisa le ta nang nang pen nang sabret pute nang chichai be. Doko ma laso mane yo. Laso masi chingki kan kele. Cholo dam nang da. Da oi dam. Ekdom da laso bhala mata. Oh, Arnab. Kopi akesung si nephan laso nangpi ma ho. Nephan pini pen nephan tovar keme nangjanoi. Lapen nephan keplang abor nangpinoi pini pen.